지난주에 2장에서 이방인과 유대인이 하나 되는 이야기를 우리가 들었습니다. Мы в прошлый раз во второй главе говорили о том, что израильтяне, избранный народ, и неизраильтяне, остальные все, они стали как одно целое, да, ушла преграда. 네, 에베소서 3장 1절에서는 사도 바울이 내가 예수님을 위하여 죄인 감옥에 갇힌 사람이 되었다 이렇게 말을 하고 시작합니다. В Ефесянам 3 главе в 1 стихе написано, что из-за того, что Павел благовествовал, он был заключен в тюрьму. 헬라어 원어로 보면은 예수님의 죄인이다 이렇게 사도 바울은 말하고 있습니다. Если посмотреть в Библии, то написано, что я стал узником Иисуса Христа. 다시 말하면 지금 사도 바울은 감옥에 갇힌 상태에서 에베소 성도들에게 지금 편지를 쓰고 있는 상태죠. Сейчас какая ситуация? Сейчас Павел находится в тюрьме и пишет послание к Ефесянам. 근데 사도 바울은 내가 로마에 의해서 죄수로 갇혀 있다 이렇게 표현하지 않고 예수님의 죄수다 이렇게 표현을 하고 Но 있습니다. он о себе говорит не так, что он был заключен римлянами, да, в тюрьму. Он говорит о том, что он узник Иисуса Христа. То есть это на него был Божий план, что он сел в тюрьму. 사람들은 생각하기를 사도 바울이 복음을 전하다가 죄수로 감옥에 갇혀 있으니까 사도 바울이 정말로 능력이 없는 사람인가 보다 생각할 수 있었습니다. Люди думали так, что раз Павел благовествовал и из-за этого попал в тюрьму, то значит у Павла нету силы, они немощные такие. 그러나 사도 바울이 생각하는 건 달랐습니다. 나는 사람들에 의해서 죄수가 된 게 아니라 예수님에 의해서 죄수가 된 거다. 예수님의 손 안에 있다 이렇게 표현하는 Павел 것입니다. говорит, что я попал в тюрьму не из-за того, что не из-за людских рук, не люди его посадили в тюрьму. У Бога был план на это. 그러면서 3장 1절에서부터 13절까지 사도 바울은 내가 하나님으로부터 놀라운 계시를 받아서 하나님의 일꾼이 되었다 이렇게 표현하고 И 있습니다. с 1 по 13 стих Павел говорит о том, что я получил откровение от Бога, и благодаря этому откровению я стал человеком, который служит Богу. 내가 감옥에 갇힌 것도 복음을 전하다가 여러분들을 위해서 이방인들을 위해서 이렇게 감옥에 갇힌 것입니다. 이렇게 표현하고 И как я 있습니다. попал в тюрьму, как я стал заключенным, я тоже благовествовал вам, и я попал в тюрьму. 지난주에도 제가 설명을 했었는데요. 우리가 예수님을 믿으면서 예수님을 믿고 복을 많이 받고 일들이 잘 되면 예수님 믿는 게 너무 좋다. 역시 하나님은 살아계시다. 이렇게 생각할 수 있지만 우리의 현실은 그렇지 않다고 얘기했습니다. Конечно, хорошо, да, если мы все верующие в Иисуса Христа, вот жили так счастливо, все у нас было хорошо, и все люди были вокруг думали, о, хорошо быть верующим, да, мы тоже будем верить. Конечно, было бы хорошо, если бы мы жили так, но это бывает не всегда. 어쩌면 우리는 예수님을 믿는 것 때문에 더 어려운 일을 많이 만날 수 있습니다. Иногда бывает, что из-за того, что мы верующие, у нас бывают испытания в жизни. 예수님을 안 만날 때 같으면은 저 사람이 나에게 싸움을 걸어와요. 그럼 나도 같이 싸우면 됩니다. Если мы вот не верующие в Иисуса Христа, и другой человек хочет, с вами поругаться, да, и вы в ответ просто отвечаете тоже руганью. 근데 예수님을 믿고 나면 내가 좀 달라져야 돼요. 저 사람이 싸움을 걸어와도 참고 사랑하려고 노력합니다. Но если вы начинаете веровать в Иисуса Христа, то если другой человек хочет с вами поругаться, то в этот момент вы изменились, и вы начинаете как-то терпеть и по-другому вести себя. 예수님을 안 믿을 때 같으면 회사에서도 쉽게 거짓말을 할 수 있고 좀 머리를 써서 나한테 도움이 되는 방법을 찾을 수 있습니다. И если вы не веровали в Иисуса Христа, вы можете прийти там, допустим, и на заводе сказать, и на работе сказать, как-то соврать и сделать так, чтобы на заводе вам помогали. 그런데 예수님을 믿고 나서는 회사에서도 거짓말 하지 않으려고 노력하고 정직하려고 노력하기 때문에 손해를 볼 때가 더 많이 있습니다. Но вы уверовали в Иисуса Христа, и поэтому вы не лжете и не пытаетесь найти какую-то помощь материальную, но несмотря на это вы получаете благо. 그래서 슬프고 힘든 일이 많이 생기기도 합니다. И, конечно, бывает, что моменты такие тяжелые, когда вам, тяжело, грустно. 지금 사도 바울이 에베소 성도들에게 편지를 쓰면서도 똑같습니다. 내가 복음을 전하다가 부자가 된 게 아니라 도리어 감옥에 갇히는 사람이 되었다. И то же самое Павел сейчас говорит. Я благовествовал, и благодаря этому я не стал вот таким счастливым, да, я попал в тюрьму, я заключен в тюрьму. 그리고 에베소에 살고 있던 예수님을 믿는 사람들도 똑같이 예수님을 믿는 것 때문에 많은 사람들로부터 핍박을 받아야만 했습니다. И еще также Павел получал недовольство и то, что вот
Он уверовал в Иисуса Христа и при этом в тюрьме, и, конечно, многие люди говорили о нем нехорошего. 제가 에베소서 처음 설교 시작할 때 설명을 했었는데 에베소는 그 당시에 로마의 소아시아 지역에서 가장 부자 도시였습니다. Я вам говорил еще, когда была первая глава, в том, что Ефесяны, да, этот город Ефес, это был центр, такой самый богатый, это был очень большой, богатый город. Это был центр. 에베소는 항구 도시였습니다. 배가 왔다 갔다 하는 항구 도시였습니다. Он был также и портовым городом. 그러니까 무역이 많이 일어났어요. 경제적으로 다른 지역에서 물건들이 들어오고 장사를 많이 하게 И 됐습니다. это был торговый, большой торговый центр. 그리고 에베소서가 유명한 것은 아데미 신전, 큰 신을, 우상을 섬기는 큰 신전이 있었기 때문에 이것 때문에 돈을 또 많이 И 벌었습니다. еще город Ефес прославился в истории тем, что там был построен самый большой истукан, которому поклонялись. 에베소에 살고 있는 대부분의 모든 사람들은 돈을 벌기 위해서 서로 조직을 만들었습니다. 조직. И многие были там в городе Ефесе, торговали именно истуканами и этим зарабатывали на жизнь. 이 조직 안에 들어오지 않으면 장사를 할 수가 없을 정도였습니다. Если ты не начнешь этим заниматься, если ты не начинаешь веровать в этого истукана, ты не сможешь его продавать. 그런데 이 조직이 하는 일은 항상 매번마다 그 큰 신전에 들어가서 축제를 하고 우상에게 절하는 일을 합니다. И все эти служащие, они поклонялись, и надо было приходить к этому истукану и поклоняться. 예수님을 믿는 사람들은 어떻게 되겠어요? И как в этот момент надо было 나는 거기에 참여할 수 верующим 없습니다. людям. И верующие люди, они не могли это делать. 그러니까 이 사람들이 너 참여할 수 없으면 그럼 너 나가. Если ты в этом не участвуешь, уходи отсюда. 그러면 예수님을 믿는 사람들은 우상에게 절하지 않는 대신에 경제 공동체 그 조직에 들어갈 수 없었습니다. И поэтому люди, верующие в Иисуса Христа, они не могли зайти в эту область, где поклонялись. 그러니까 어떻게 했어요? И как вы? 예수님 믿는 사람들은 가난한 사람이 됩니다. И поэтому верующие в Иисуса Христа, они были бедными людьми, они не могли зарабатывать. 이 가난한 사람들이 부자 도시에서 부자들에게 예수님을 전하는 거예요. 당신도 예수님 믿고 진짜 복을 받으십시오. 이렇게 И 전하겠죠. представляете, и эти бедные люди вот этим богачам благовествовали и говорили, что это ваше богатство, но не настоящее. Если вы веруете в Иисуса Христа, вы будете по-настоящему богаты. 그러면 그 사람들이 뭐라고 말해요? И как вы думаете, что они ответили, эти богачи? 너나 잘 믿으세요. Ты давай сам хорошо верь. 너나 복 많이 받으세요. Ты давай сам будь 그 счастлив. 사람들이 볼 땐 예수님 믿는 사람들이 더 불쌍한 거예요. И они когда смотрели на верующих людей, а им становилось жалко. 사도 바울도 똑같아요. 지금 감옥에 갇혀 있으면서 예수님 믿으세요 전도하고 있습니다. И при этом, смотрите, тоже Павел, находясь в тюрьме, он благовествовал. 사람들이 생각할 때 너나 감옥에서 벗어나세요. И ему 이렇게 говорили, 생각했죠. вот ты находишься в тюрьме, ну попробуй оттуда выйти. 어쩌면 에베소에 있는 성도들도 교회의 성도들도 사도 바울을 생각하면서 아 사도 바울이 잘 되면 좋았을 텐데 감옥에 있으니까 너무 부끄럽다 생각했을 수도 있습니다. И, конечно, те, которые были тоже гонимые, да, они тоже думали так, если бы вот Павел сейчас не был заключен в тюрьму и благовествовал и был на свободе, то было бы, конечно, лучше, да, как он находится в тюрьме, и тоже было как-то неудобно за него. 그렇기 때문에 사도 바울은 말하는 거예요. 나는 로마의 죄수가 아니라 나는 예수님의 죄수다. И поэтому Павел вот подчеркивает в первом стихе и говорит, я не узник римлян, я узник Иисуса Христа. 내가 지금 죄수가 된 건 여러분들에게 복음을 전하기 위해서 하나님의 일꾼이 되었기 때문에 죄수가 된 것이다. Я узником стал не из-за людей, я узником стал, потому что я благовествовал и стал служащим Бога. 여러분들 한번 3장 13절을 보십시오. Посмотрите 13 стих. 3장 13절에 보면 제가 읽어보겠습니다. 내가 지금 받고 있는 고난으로 인해 실망하거나 낙심하지 마십시오. Посему прошу вас не унывать при моих ради вас скорбях, которые суть ваша слава. 지금 에베소 성도들은 사도 바울을 생각하면서 아 사도 바울이 감옥에 있다. 너무 낙심이 된다. 너무 슬프다. 이게 아닌데 라고 생각했던 것 같습니다. И вот он как говорит, так как он находился сейчас в заточении, да, он просил тех, кто думает о нем плохо, да, просил не унывать, не падать духом. 그래서 지금 사도 바울은 성도들에게 말하는 겁니다. 여러분들 낙심하지 마십시오. 내가 감옥에 있다고 낙심하지 마십시오. И поэтому он говорит, не унывайте, видя меня, не унывайте. 그리고 그 뒤에 13절 제일 뒤에 이렇게 말합니다. 내가 받는 고난이 여러분들에게는 영광입니다. В конце 13 стиха написано, которые суть ваша слава. То есть все эти мои скорби,
то, что я сейчас нахожусь в таком состоянии, это ради вашей славы. 다시 말하면 내가 감옥에 갇히는 것처럼 어려운 일을 겪기 때문에 여러분들이 복음을 듣고 영광스러운 사람이 된 것입니다. 이렇게 말하는 것입니다. То есть он попал в тюрьму из-за чего? Из-за того, чтобы вы познали Бога, из-за того, чтобы вы прославились. 이것은 마치 예수님께서 십자가에서 비참하게 죄수로 죽는 것을 통해서 그 고난을 통해서 우리들에게 영광이 주어진 것과 똑같습니다. Это то же самое, вот то, что Иисус пострадал на кресте, Он умер, Он пролил свою кровь ради нашей славы. 우리도 똑같이 생각을 할 수 있어야 됩니다. Мы тоже должны так же думать. 여러분들이 고난을 겪는 것은 부끄러운 일이 아닙니다. То есть, когда у вас возникают испытания и трудности, в этот момент вы не должны стыдиться. 우리는 그 고난을 받아야 영광의 길로 갈 수 있습니다. Если вы получаете испытания и проходите их, то вы встаете на дорогу славы. 여러분들이 어려운 일이 생길 때 나는 왜 이렇게 불쌍하지라고 생각하지 마십시오. Каждый раз, когда у вас возникают трудности, не говорите, я такой жалкий, мне так тяжело. 우리는 하나님의 자녀입니다. Помните, что вы Божьи дети. 우리는 하나님의 가족입니다. Мы Божья семья. 하나님의 영광스러운 모든 복을 다 받을 사람들입니다. Мы те, кто получает Божью славу. 한번 6절을 보시기 바랍니다. Посмотрите 6 стих. 사도 바울이 예수님으로부터 비밀을 받았다고 표현하고 있습니다. 신비를 받았다고 표현합니다. Он говорит, что я получаю от Бога тайну получил. 그러면서 그 신비, 비밀이 무엇인지를 설명해 주고 있습니다. И здесь объяснено, что значит, какую тайну получил от Иисуса Павел. 저와 같이 한번 6절을 듣지만 읽어보겠습니다. прочитаем вместе 6 стих. 6절 시작. 그 비밀이란 바로 이방인들도 유대인들과 마찬가지로 하나님께서 그의 자녀들을 위해 예배해 주신 것을 함께 상속받을 수 있다는 것입니다. 이방인들도 유대인과 함께 한 몸을 이루는 지체가 되었기 때문에 예수 그리스도 안에서 하나님께서 약속하신 것을 함께 누리게 되었습니다. 이것이야말로 하나님께서 이방인들에게 주신 기쁜 소식이 아니겠습니까? 네, 쉬운 성경은 좀 길게 번역을 했어요. 네. 보세요. 지금 사도 바울이 말하는 건 뭐냐면 하나님께서 내게 알려주신 아주 큰 계시, 비밀은 바로 이방인과 유대인이 하나가 되었다는 것입니다. То есть та тайна, которую ему открыл Иисус Павлу, да, это именно есть та тайна, что язычники, да, это то есть все как бы другие народы и сам израильский народ, который есть избранный Божий народ, это есть одно целое, теперь между ними нету преграды. 그리고 하나님께서 예비해 주신 모든 복을 다 이방인과 유대인이 함께 받을 수 있는 자가 됐다는 것입니다. То есть все благословение, которое есть у Бога, теперь могут получать не только Божий народ, израильтяне, а все и мы тоже. 그리고 유대인과 이방인이 예수님의 십자가 때문에 서로 화해해서 한 몸이 되었다고 표현하고 있습니다. И так как Иисус умер на кресте, то все мы соединились в одно тело. 그리고 또 한 가지 하나님께서 약속하신 것을 함께 받는 자들이 되었다 이렇게 И 표현합니다. все, что завещал Господь Бог, все мы получаем вместе, мы становимся сонаследниками, сопричастниками всех благ. 이건 아주 놀라운 비밀입니다. Это есть очень удивительная тайна. 예수님 때문에 우리에게 주어진 복입니다. То есть это благая весть, и это благо мы получаем благодаря Иисусу Христу. 저는 여러분들이 이 복을 볼 수 있기를 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы обязательно получили это благо. 사도 바울이 앞에서 기도하면서 이렇게 기도했었죠. 하나님께서 준비하신 그 소망이 무엇인지 알게 해주세요. 이렇게 До 기도합니다. этого Павел молился так. Какое у тебя, Господь, желание? Скажи мне. 여러분들 하나님께 받는 복이 이렇게 크다는 것을 느끼십니까? Вы ощущаете вот эту большое наследие, большое богатство, то, которое вам дает Бог? 그 복이 여러분들에게 실제로 눈에 보일 수 있기를 바랍니다. Мы желаем, чтобы вы смогли видеть своими духовными глазами то, что вам дает Бог. 여러분들이 초라한 옷을 입고 있다고 한번 생각해 보세요. Подумайте, вот вы одели какие-то жалкие одежды, да, ветхие. 초라한 옷을 입고 이렇게 길거리를 지나가니까 사람들이 이렇게 불쌍하게 쳐다봅니다. И другие люди так на вас смотрят со стороны, так жалко им вас. 그럼 Да? 나도 마음이 어때요? И вам как тоже на душе 쳐다보면 становится? 옷이 초라해서 이렇게 И вам 마음이 как-то 작아지죠. стыдно, да? И как-то душа ваша сжимается, да? 그런데 생각해 보세요. 너 사실은 내 подумайте. 주머니에 현금 1억이 있습니다. 1억. Но в вашем 옷은 초라하지만 Но в такой жалкой одежде в кармане у вас находится 100 миллионов. 그러면 어떨 것 같아요? 옷은 Да, 초라하지만 да. 사람들이 쳐다보고 있습니다. Ну и как вам вот в 내 таком виде? 주머니에는 1억이 있습니다. Но вы в кармане держите 100 그러면 어깨가 миллионов. 이렇게 펴지죠. Как вам? 뭐 이렇게 쳐다봐 이렇게.
이해되세요? Понимаете, да? 여러분들이 영적으로 받는 복은 여러분들의 겉모습과 다릅니다. То есть то, что находится в вашей душе, то богатство, которое находится в вашей душе, оно не обязательно выражается во вашем внешнем виде. 우리가 살아가는 현실은 내가 굉장히 초라한 모습일 수 있습니다. В вашей жизни бывает такое, что вам приходится носить жалкую одежду. 그러나 하나님께서 우리에게 주시기로 약속한 그것은 너무나 분명한 것입니다. Но вы должны помнить, что Бог обязательно вам даст блага. 만약 여러분들 통장에, 은행 통장에 10억이 있다고 한번 생각해 보세요. 10억이에요? 10억. Миллиард? Миллиард? Допустим, в вашей книжке в Тондянке лежит миллиард. 그럼 뭐 집을 살 수도 있겠죠. Можно и дом купить, 네. 차를 한 대 더 살 수도 있겠죠. можно еще одну машину купить. 근데 내가 그 통장을 사용할 줄을 몰라요. Но я не знаю, как использовать эту Тондянку. 누가 그 돈을 넣어줬는데 통장에다 10억을 넣어줬는데 내가 그게 내 건지도 몰라요. Кто-то положил мне миллиард, но я даже не знаю, что это мое. 너무 슬픈 일이죠. Очень грустно, да, вам? 하나님께서 여러분들에게 주신 것은 너무나 큰 복입니다. То, что дал вам Господь, это огромное благословение. 근데 나는 그게 진짜 복으로 느껴지지가 않는 거예요. Но я не чувствую этого благословения. 그냥 옷이나 조금 더 좋은 거 샀으면 좋겠다 이런 생각만 있어요. Я думаю только об одном. Ой, может быть мне купить одежду немножечко, чтобы получше выглядело. 저의 기도는 그것입니다. 여러분들이 하나님께 받은 영적인 복이 얼마나 큰 건지를 알 수 있기를 바랍니다. Я желаю вам, чтобы вы молились так, чтобы вы поняли, насколько велико Божье богатство, то благословение, которое Он вам дает. 아까 6절에서 봤던 것처럼 우리는 유대인들과 함께 복을 받을 자들입니다. Как написано в 6 стихе, мы точно так же, как и дети Божьи, израильтяне, мы точно такие же сонаследники Царства Божьего. 이건 너무나 우리에게 큰 복입니다. Это очень большое богатство. 여러분들 혹시 그런 영화 보셨습니까? 어떤 영화를 Вы 보니까 когда-нибудь видели такой фильм? 어느 날 어떤 사람이 찾아와서 출생의 비밀을 어떻게 태어났는지 비밀을 알려주는 거예요. И говорит, дайте мне секрет рождения. 그게 뭐냐면 당신은 본래 저 부잣집의 딸이었습니다. На самом деле, да, этот секрет рождения в том, что ты на самом деле родился в том доме богача. 그리고 그 부잣집으로부터 유산을 지금 받아야 될 때입니다. И ты должен теперь получить наследство от тех богатых людей. 그럼 갑자기 이 사람의 신분이 달라지는 거죠. И вдруг, да, Шингун, 예, 높은 위치가 된다는 거예요. и положение, да, становится выше этого человека. 우리가 받는 복이 마치 그런 것입니다. И то, что мы получаем, это то же самое. 지금까지 우리는 하나님께서 이스라엘을 사랑하고 이스라엘에게 주시겠다고 했던 복하고 우리하고는 아무런 관계가 없었습니다. До этого вот христиане, они не могли получить, да, то наследие, которое получали только израильтяне. 근데 예수님께서 십자가에 죽는 일을 통해서 우리는 유대인과 하나가 되고 유대인이 받는 모든 복을 우리가 똑같이 받게 되는 И 거죠. так как Иисус умер на кресте, и благодаря тому, что Он умер на кресте, мы теперь можем быть наследниками, тоже можем получать это наследство. 그래서 에베소서 2장에서 말하기를 우리가 그리스도와 함께 하늘 보좌의 의자에 앉아 있다 이렇게 표현했습니다. И в Ефесянам написано, что мы тоже, как Иисус Христос, посядем на трон и сядем одесную Бога Отца. 한번 여러분들 9절 10절을 보시기 바랍니다. Смотрите, 9 и 10 стих сейчас. 하나님께서 사도 바울에게 이 비밀을 알려주는 것을 통해서 모든 이방인 사람들의 모든 세계의 사람들에게 이것을 알리게 해주셨습니다. И вот через Павла Бог именно хотел сказать через Павла эту тайну раскрыть всему миру. 그리고 10절에 보니까 하나님께서 이렇게 하신 이유가 하늘의 통치자들과 권세자들에게 하나님의 지혜를 알려주기 위해서다 이렇게 표현하고 있습니다. И написано в 10 стихе, чтобы всем начальствам и всем властям, которые на небесах, открылась многоразличная премудрость Божья. 사도 바울은 하나님의 비밀을 복음의 비밀을 깨닫고 나서 이방 사람들에게 세계의 많은 사람들에게 복음을 전했습니다. И Павел, он понял эту тайну, да, он ее раскрыл для себя и захотел эту тайну рассказать всем людям. 그래서 예수님을 몰랐던 많은 사람들이 예수님을 알고 그 복을 받게 되었습니다. И получилось так, что все люди, которые не знали Иисуса Христа, они получили 이것이 하나님의 계획이고 목적이었습니다. И была именно цель такая у Бога, чтобы все познали Иисуса Христа. 지금도 마찬가지죠. 복음은 이스라엘 땅에서 시작됐지만 지금은 모든 세계의 사람들이 예수님을 알게 되었습니다. Вот сейчас, смотрите, то же самое, да?
сначала были только израильтяне, избранный народ, а теперь весь мир может узнать об Иисусе Христе. 그것을 통해서 세계에 있는 많은 사람들이 예수님을 찬양하게 됐습니다. И поэтому весь мир теперь прославляет Иисуса Христа. 근데 10절은 더 중요한 이야기를 하고 있습니다. 다시 한번 10절 보세요. еще раз посмотрите. 하나님께서 복음이 전해지는 일을 통해서 하시고자 하는 더 큰 목적은 하늘에 있는 영적인 존재들에게 하나님의 지혜를 알리는 것이라고 말하고 있습니다. Еще большая цель, чтобы те начальства и власти, которые находятся на небесах, поняли Божью премудрость. 여기서 하늘에 있는 통치자들, 권세자들은 누구를 가리키는 것 Как 같습니까? вы думаете, кто такие начальства, которые находятся на небесах и власти? 누구를 가리키는 것 О ком 같아요? говорится? 어떤 학자들은 말하기를 이것은 하나님의 말씀을 잘 듣는 착한 천사들이다 이렇게 말하기도 합니다. Ученые говорят, что это те ангелы, добрые ангелы, которые находятся на небесах. 다른 학자들은 말하기를 이것은 하나님을 배반한 악한 나쁜 천사들을 가리킨다 이렇게 Некоторые 말하기도 합니다. говорят, что это те злые ангелы, то есть сатана, который дьяволы, которые сидят на небесах. 하나님께서 복음이 세계 전체에 알려지게 함으로써 하늘에 있는 천사들에게 하나님의 지혜가 얼마나 대단한지를 보여주는 것을 목적으로 했다는 것입니다. То есть Иисус дал эту тайну, раскрыл Павлу, чтобы все, даже начальство на небесах, через людей поняло эту тайну и поняло премудрость Божью. 저는 개인적으로 여기서 이 하늘의 통치자와 권세자들은 악한 천사를 가리킨다고 믿습니다. Наш пастор, вот он верит в то, что это было дано для того, чтобы поняли премудрость Божью те злые ангелы, которые сидят на небесах. 그렇게 생각하는 이유는 여러분들 한번 페이지를 넘겨보세요. 6장으로 넘겨서 12절 한번 보시기 바랍니다. 12, 예, 6장 12절이요. 12 стих, посмотрите. 거기에 보면은 사도 바울이 다시 하늘에 있는 통치자들과 권세들을 얘기하면서 이것을 악한 존재들이라고 말하고 있습니다. Еще раз говорится о том, что на небесах сидят злые ангелы. 저는 그거 때문에 지금 여기서 나온 말이 악한 천사들에게 하나님께서 하나님의 지혜를 보여준 것이다 이렇게 생각하고 있습니다. Поэтому пастор думает, что именно это говорилось о том, чтобы именно злые ангелы познали премудрость Божью. 이것이 왜 중요합니까? Почему это так важно? 하나님께서는 하나님의 복음이 이 세상 전체에 전해지는 것을 통해서 악한 천사들을 심판하고 계시는 것입니다. То есть через благовествование Бог сейчас как бы работает над злыми ангелами. Он судит их, злых ангелов. 다시 3장 10절로 다시 보십시오. 거기에 보면 교회를 통해서 그 일을 하신다고 말씀하고 있습니다. Потому что здесь написано, что через церкви Бог проделывает эту работу. 교회는 하나님께서 하나님의 지혜가 얼마나 대단한 것인지를 보여주는 하나님의 작품입니다. Церковь, что такое церковь? Это творение Божие, которое показывает, через которое Бог показывает свою мудрость. 다시 교회는 하나님께서 얼마나 지혜로우신지를 보여주는 하나님의 작품입니다. Еще раз, церковь это творение Божие, которое показывает, насколько наш Бог мудр. 여러분들 이 말 이해되십니까? Понимаете, да, о чем говорится? 네, 제가 설명해 보도록 하겠습니다. 다시 여러분들 2장으로 한번 넘겨보세요. Давайте посмотрим второй стих. 2장에 보면은 Второй. 2절과 3절에서 우리가 예수님을 믿기 전에는 악한 세력에 순종하는 자였다고 말하고 3절에 보면 우리의 마음이 원하는 대로 살았던 사람들이라고 말하고 있습니다. Во втором стихе, во второй главе, втором и третьем стихе написано, что мы некогда жили в грехе, да, поклонялись и сатане и жили по нашим плотским похотям. 우리는 본래 사탄의 종으로 살았던 사람들입니다. Вообще мы жили как? Мы жили, поклонялись, и мы были рабами сатаны. 그러나 하나님께서 하나님의 은혜로 예수 그리스도를 통해서 우리를 구원하셨습니다. Но Господь через Иисуса Христа нас спас. 영적인 죽음에서 다시 살려주셨습니다. То есть через нашу духовную смерть мы вышли из этой духовной смерти, и Он нас спас. 그리고 하나님의 목적은 우리를 그냥 살리는 게 목적이 아니라 우리가 하나님의 착한 백성, 착한 일을 하는 백성으로 살게 하는 것을 목적으로 하셨습니다. Но у Бога был план такой, что мы не должны были быть просто спасены от греха, но мы должны дальше делать добро людям, 네, творить. 2장 10절을 한번 보세요. Второй стих, 10
10절에 보면 10 стих посмотрите. 우리는 하나님의 작품입니다. 이렇게 제가 Здесь 설명했었죠. написано, мы его творение. 어떤 작품이냐면 какие 우리가 творения? 착한 일을 할 수 있도록 하나님께서 처음부터 계획한 사람들입니다. Написано, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. 우리는 예수님을 믿음으로써 이제부터는 착한 일을 하면서 사는 사람이 되었습니다. То есть мы через Иисуса Христа творение, созданные на добрые дела. 우리는 이제 예수님을 믿음으로써 서로 사랑하는 사람이 되었습니다. Через Иисуса Христа мы должны стать теми людьми, которые любят друг друга. 이것은 무슨 뜻이냐면 사탄의 종에서 하나님의 종이 됐다는 뜻입니다. То есть как бы мы были рабами сатаны, а стали рабами Бога. 사탄은 우리 마음속에 계속해서 나쁜 마음, 미워하는 마음을 주고 있습니다. Сатана все время шепчет нам и хочет, чтобы мы с вами были плохими. 근데 하나님께서는 사탄의 종에서 우리를 데려오심으로써 이제는 미워하는 마음이 아니라 사랑하는 마음을 우리 속에 주셨습니다. Но Бог нас спас и дал теперь нам душу, которую мы не должны ненавидеть, а должны любить наоборот. 그렇기 때문에 사랑하지 않는 사람은 여전히 사탄에게 속해 있는 사람입니다. То есть, если вы не любите, человек как с нелюбящей душой становится снова рабом сатаны. 자, 교회는 하나님의 작품이라고 했습니다. Говорится, что церковь это и есть творение Божие. 교회는 하나님의 지혜를 보여주는 작품이라고 했습니다. Церковь это и есть то творение, которое показывает Божью премудрость. 한번 다시 설명해 볼게요. 여기 사탄이 있고 제가 Вот 사탄이에요. давайте, вот пастор это наш сатана. 그리고 사탄이 자기 백성들을 다스리고 있습니다. И сатана управляет своими людьми, которые его 사탄은 слушаются. 사람들에게 미운 마음을 계속 주고 있습니다. И сатана дает ненависть людям. 그리고 своим. 사탄에게 속해 있는 사람들은 자꾸 미워하고 싸우고 서로 힘들게 만들고 있습니다. Те, 괴롭히고 которые 있습니다. служат ему, сатане, они начинают друг с другом ругаться, ссориться, ненавидеть. 그러면 하나님의 지혜는 하나님께서는 이 사탄에게 속한 백성들을 하나님의 백성으로 데려오는 것이 하나님의 지혜입니다. А Бог со своей мудростью, Он вытаскивает оттуда людей от сатаны и делает их своими детьми. 하나님께서 이 사탄의 백성에 있던 사람들을 어떻게 데려오셨습니까? Как Он их оттуда взял и к себе привел? Как это Он сделал? 어떻게 데려오셨죠? Как это возможно? 십자가에. Через крест Иисуса Христа. 십자가에 죽으신다고 어떻게 데려올 수 있는 거죠? Как это как крест Иисуса Христа можно взять этих людей к себе? 예수님이 십자가에 죽었습니다. Иисус умер на кресте. 근데 어떻게 이 백성들을 데려온 거죠? Ну и как Он взял этих людей? 혁정님이 한번 그 고리를 설명해 줄 수 있어요? 십자가에 죽은 것과 하나님의 백성을 Как 데려오는 게 это 어떻게 связать? 연결되죠? Как связать гибель Иисуса Христа на кресте и то, что люди из сатаны пришли к Богу? 하나님의 백성이 되기 위해서는 아하. 죄가 없는 상태가 돼야 돼요. 음흠. 그래서 예수님이 대신 질문으로 인해서 이 사람들을 하나님께 연결시켜요. 그렇죠. 예, 좋은 표현입니다. 사탄의 백성들은 죄가 있는데 예수님이 십자가에 죽음으로써 이 사람들의 죄를 깨끗하게 해주셨다는 거죠. То есть через смерть Иисуса Христа те грешники, которые служили сатане, они очистились от своих грехов. 네, 우리가 잘 알고 있는 내용입니다. 우리가 그 내용은 잘 알고 있습니다. Это мы хорошо знаем, да, что? 근데 에베소서 2장 지난 시간에 배웠던 내용을 다시 생각해 보세요. 예수님이 십자가를 통해서 하신 일을 에베소서에서는 뭐라고 표현하냐면 예수님께서 십자가에 죽음으로써 유대인과 이방인이 서로 미워하는 마음, 원수로 생각하는 마음을 가져가셨다 이렇게 표현합니다. И также написано к Ефесянам, что Иисус через смерть на кресте сделал так, чтобы язычники и иудеи не ненавидели друг друга, а полюбили друг друга, стали одним телом. 사탄에게 속해 있을 땐 서로 미워하고 서로 이 자기의 욕심대로 사느냐고 서로 싸웠습니다. Когда они были рабами сатаны, они друг с другом ругались, ссорились. 근데 예수님께서 십자가에 죽음으로써 서로 미워하던 마음을 다 없애버렸습니다. И то через смерть Иисуса Христа их ненависть друг друга, она ушла, и они стали любить друг друга. 그리고 하나님의 백성이 된 사람들은 서로 사랑하게 됩니다. Стали людьми Божьими и стали друг друга любить. 어떻게 사랑하게 되죠? Как они стали любить друг друга? 하나님께서 사랑하는 마음을 줬기 때문에 Так 사랑하게 как 됐다는 거예요. Бог дал им эту любовь, и этой любовью они стали любить друг друга. 네, 질문 있어요? 예, 복음 때문에 그렇다. 그렇죠. 그게 복음이죠. 우리가 서로 사랑할 수 있게 되었다는 것 자체가 복음입니다. То есть мы стали любить друг друга, и это в этом и заключается благая весть. 우리가 하나님을 미워했는데 하나님을 미워하는 마음도 예수님이 없애버렸습니다.
До этого мы не любили Бога, да, ненавидели Его. Но благодаря Иисусу Христа эта ненависть прошла. 하나님께서 우리를 미워했는데 예수님께서 하나님께서 우리를 미워하는 마음도 없애버리셨습니다. И эта ненависть, она тоже прошла. Ненависть к Иисусу Христу, ненависть к Богу. 그래서 우리와 하나님이 서로 И 가까워졌습니다. мы стали с Богом близки. 이것이 하나님의 지혜입니다. Это и есть Божья мудрость. 이해되십니까? 이게 왜 하나님의 지혜죠? Понимаете, 너무 почему думаете, что это 똑똑하십니다. мудрость? Потому что это очень сложно такое придумать. 사도 바울은 такое 표현하기를 сделать. 하나님의 지혜는 도대체 알 수가 없다. 알 수 없는 И 지혜다. вот Павел говорит, Божья премудрость, она вообще непонятна вообще. Ее невозможно познать. 지혜가 너무 커서 도저히 다 알 수가 없다. 측량 계산해낼 수가 До 없다. того большая премудрость, ее вообще невозможно всю познать. 하나님이 우리를 사탄의 종에서 하나님의 백성으로 만든 건 하나님의 지혜입니다. То есть, так как Бог сделал это, Он взял из рабов сатаны, сделал с рабами Божьими нас, это может только сделать Божья премудрость. 하나님께서는 하나님의 백성, 곧 교회를 통해서 하나님의 지혜가 얼마나 큰지를 사탄에게 보여주셨습니다. То есть Бог через церковь, через нас с вами показал сатане, насколько же Бог мудр. 이해되십니까? Понимаете, да? 네, 저는 여러분들이 이해할 수 있기를 간절히 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы поняли это. 자, 한 번 더 설명할게요. 사탄은 예수님을 죽일 때 죽일까 말까 생각하면서 죽였습니까? Когда сатана убивал Иисуса, он думал, убить или не убить, да? 예수님을 십자가에 죽이면 나한테 도움이 될까? 아니면은 예수님을 안 죽이고 그냥 놔두는 게 도움이 될까? 이렇게 고민을 했을까요? Он, как вы думаете, он переживал, думал, да? Если я его убью, это мне больше поможет, или если я его не убью, то это мне больше поможет. Как же быть? 사탄은 예수님이 하나님의 아들이라는 걸 아주 분명히 알았기 때문에 죽여야 된다라고 생각하고 처음부터 죽이려고 많이 노력했습니다. Сатана с самого начала знал, что Иисус Христос это Божий Сын, поэтому с самого начала у него был задуман план убить Иисуса Христа. 말하자면 사탄은 목숨을 걸고 예수를 죽여야 된다고 생각하고 사람들 마음속에 예수를 미워하는 마음을 계속 집어넣습니다. То есть это было целью его жизни, он готов был отдать свою жизнь за то, чтобы убить Иисуса, и поэтому всем говорил про эту ненависть. 그리고 사탄이 예수님을 죽이는 것을 성공했을 때 사탄은 내가 이겼다라고 외쳤을 И 것입니다. когда ему получилось убить Иисуса Христа, он сказал, я победил. 근데 성경 말하기를 예수님이 죽는 그것을 통해서 하나님의 교회를 만들었다. Но в Библии написано, что через смерть Иисуса Христа мы построили церковь. 사탄이 전혀 생각지도 못했던 거예요. А сатана даже и не мог подумать об этом. 한번 여러분들에게 적용해 보세요. Подумайте вы. 사탄은 여러분들을 괴롭힙니다. И сатана, он вас мучает. 많은 사람들에게 미운 마음을 줘서 여러분들을 괴롭히게 만듭니다. И дает вам ненависть свою, да, чтобы вы ненавидели друг друга. 예수님 믿기 전에는 이렇게 내가 어려움이 많지 않았는데 예수 믿고 나서 더 어려운 일이 생기는 것 같아요. До того, как вы не веровали в Иисуса Христа, вам не так было тяжело жить. Вот вы 어쩌면- веровали в Иисуса Христа, еще тяжелее стало жить. 어쩌면 예수님을 믿고 나서 주위 사람들이 날 더 미워하는 것 같아요. 더 힘들어졌어요. То есть, как я уверовал в Иисуса Христа, что-то многие люди стали меня больше ненавидеть. 왠지 아세요? 사탄이 почему? 계속해서 여러분들을 미워하도록 주위 사람들에게 미워하는 마음을 Потому что 줍니다. Иисус сатана делает так, чтобы люди, которые окружают вас, больше вас ненавидели, когда вы веруете. 그리고 사단은 그게 자기가 이기는 방법이라고 생각을 합니다. И сатана думает, что таким образом я его победю и справлюсь с ним, с этим верующим. 그리고 때로는 우리도 사탄이 주는 마음처럼 나도 저 사람을 미워할 거야 라고 하면서 막 힘들어하고 И 있습니다. поэтому вам иногда тоже вот, да, вы поддаетесь сатане, и вам хочется ненавидеть какого-то человека, вы прям колеблетесь. 나도 저 사람에게 복수해 줄 거야. И вы думаете, я отомщу этому человеку. 나도 똑같이 거짓말하고 똑같이 저 사람 미워할 거야. 이런 Я 생각이 듭니다. точно так же буду его ненавидеть, как он, и точно так же буду ему врать, как он. 그런데 하나님께서 하나님의 백성에게는 사랑하는 마음을 계속해서 주십니다. Но Бог своим детям, Он постоянно дает свою любовь. 왜냐하면 하나님의 백성은 하나님이 살고 계시는 하나님의 성전이기 때문에 그렇습니다. Потому что все дети Божьи это верующие люди. 우리 마음속엔 성령님이 계시고 우리 마음속엔 예수님이 계십니다. В верующих людях всегда в каждом из нас есть Дух Святой. 그래서 내가 저 사람 미워하려고 계속 미운 마음이 일어나지만 예수님께서 성령님께서 우리에게 계속 사랑의 마음을 부어주십니다. То есть каждый раз, когда у нас возникает ненависть к какому-то человеку, Бог нам помогает силой Святого Духа, мы начинаем не ненавидеть, а любить человека. 그래서 결론적으로 나는
그래 나는 저 사람을 사랑하자, 용서해주자 이런 마음이 생깁니다. И у вас в душе возникает, нет, я все-таки прощу его, я буду его любить. 바로 이것이 하나님을 믿는 사람들의 모습입니다. Это и есть облик верующего человека. 우리는 이 일을 통해서 하나님의 영광에 들어가게 됩니다. И когда мы делаем так, совершаем этим своим поступком, мы прославляем Бога. 우리는 이 일을 통해서 예수님이 받았던 똑같은 영광을 우리도 받게 됩니다. И когда мы совершаем именно такие дела, мы точно так же, как Иисус, получаем славу. 사탄은 예수님을 죽이면 자기가 승리한다고 생각했지만 예수님을 죽이는 걸 통해서 사탄은 졌습니다. Сатана, когда убил Иисуса Христа, он думал, что он победил Иисуса Христа. На самом деле, когда он убил Иисуса Христа, он проиграл. 사탄은 멍청한 일을 지금도 똑같이 하고 있습니다. 여러분들을 괴롭히면 자기가 이긴다고 생각을 합니다. И то же самое сейчас думает Сатана. Когда он делает вам, дает вам какие-то испытания, он думает, что он победил. 그러나 우리는 어려움을 겪는 것을 통해서 예수님과 똑같은 영광을 누리게 될 것입니다. Но мы, наоборот, когда мы получаем испытания, проходя эти испытания, мы воздаем всю хвалу Богу. 이것이 하나님의 지혜입니다. Это и есть премудрость Божья. 이해되세요? Понимаете, да? 여러분들이 사랑하는 게 이기는 거예요. То есть вы своей любовью побеждаете все. 여러분들이 어려운 일을 그냥 당하는 것이 이기는 거라니까. То есть когда вы просто принимаете все испытания легко, просто, и тогда вы тоже этим воздаете всю хвалу Богу. 주위에 많은 사람들이 나를 힘들게 하고 어려운 일을 당할 때 나는 왜 이렇게 힘들지? 나는 왜 이렇게 예수를 믿어도 문제가 해결이 안 되지? 이렇게 슬퍼하지 마시기 바랍니다. Когда вам все люди хотят, чтобы вам было тяжело, вы в этот момент вы не говорите так: «Ой, я верующий человек, а при этом мне так тяжело, как мне быть?» Так не ведите себя. 문제가 생기고 어려운 일이 생길 때 여러분들은 이것이 하나님이 나에게 준 복이다라고 믿으시기 바랍니다. Каждый раз, когда вы получаете испытание от Бога, вы говорите так: «Это и есть благословение Божье, через которое Он мне хочет дать силы». 나는 이 어려운 일을 통해서 하나님과 더 가까워질 것이라는 걸 믿으시기 Через 바랍니다. эти проблемы, через это испытание я приближусь к Богу. 이 어려운 일을 겪는 걸 통해서 하나님이 내 안에 더 많이 가득하게 충만하게 오실 것이라는 걸 믿으시기 바랍니다. Через это испытание, через решение этого испытания я наполнюсь Божьей любовью. 그것이 여러분들에게 힘이 될 것입니다. И это станет вашей силой. 그걸 믿으셔야 힘이 됩니다. Если вы в это поверите, тогда это станет вашей 그걸 силой. 여러분들이 경험하셔야 그게 여러분들의 힘이 Если 됩니다. у вас будет такой опыт получения Божьей любви, тогда вы станете сильными. 아까 설명에 표현했던 것처럼 여러분들 주머니에 진짜 1억이 있다는 걸 알아야 돼요. То есть вы должны знать, вот как в этом случае, вы должны знать, что в вашем кармане лежит 100 миллионов. 그게 가짜 돈이 아니라 진짜 돈이라는 걸 Это 아셔야 돼요. не фальшивые деньги, это настоящее богатство. 하나님께서는 여러분들에게 계속해서 세상을 이길 수 있는 믿음과 힘을 주실 것입니다. Бог каждый раз дает вам веру и силы, с которыми вы можете побеждать все в этом мире. 한번 우리 3장 14절로 넘어가 봅시다. Давайте откроем 3 главу, 14. 14절부터 21절까지는 사도 바울이 다시 한번 에베소 성도들을 위해서 기도하는 내용이 나타납니다. 14 по 21 стих Павел еще раз молится Богу. 16절을 먼저 В 보실까요? 16 стихе посмотрите. 죄송합니다. 사도 바울이 기도하는 것은 무엇이냐면 제가 읽어보겠습니다. 하나님께서 크신 영광 가운데 성령을 통해 그분의 능력으로 여러분의 속사람을 튼튼하게 하여 주시기를 기도합니다. В 16 стихе Павел молится так, чтобы вы утвердились Святым Духом. 잘 보십시오. 성령님을 통해서 하나님의 능력으로 여러분들의 속사람이 튼튼해지기를 기도합니다. То есть, смотрите, через Святой Дух вы стали богатыми славы Божьей. 속사람이 튼튼해진다는 게 무슨 뜻입니까? Что значит внутренний человек должен утвердиться? Внутренний человек. Что это означает? 어떤 뜻인 것 같아요? Что значит у вас сидит внутренний человек? 겉사람이 튼튼하다는 건 무거운 걸 들 수 있는 거 이런 게 튼튼한 거예요. Да, вот что значит внешний человек сильный? Это значит внешний человек сильный, значит вы можете тяжести поднимать? 예? 잘 참을 수 있는. 예, 그쵸. 속사람이 튼튼한 건 잘 참을 수 있는 거. Сильный внутренний человек, это значит человек, который может много терпеть. 겉사람이 튼튼한 건 제가 볼 때 우리 교회에서 우리 다니엘 씨가 제일 튼튼한 것 같아요. Внешний человек сильный, это у нас Даниил. Даниил самый сильный внешний человек. 그렇게 생각하세요, 다니엘 씨? Да, Даниил. 그렇게 생각하세요? 겉사람이 튼튼한 건 내가 하루 종일 밖에 나서 힘든 일을 하고 왔는데도 괜찮은 거예요.
сильный человек, 힘이 남아있어 кто 아직도. то целый день 튼튼한 занимался тяжелой работой, и при этом он да, нормальный, да? Ему 저, не тяжело. 저 같은 사람이 다니엘이 하는 일을 하루 나가서 하면은 완전 죽습니다. 몸이 죽습니다. И если пастор придет и будет заниматься той работой, которой занимается Даниил, он за день выдохнется и 속 умрет. 사람이 튼튼한 것도 비슷해요. То же самое сила внутренняя. Что за внутренняя сила? 이 세상 살아가면서 어려운 일을 계속 당하는 거예요. 막 힘든 일, 어려운 Мы 일, живем в этом мире 다른 사람이 나를 괴롭히는 постоянно. 일을 계속 당해요. Постоянно встречаем трудности на пути, да, именно внутренние, духовные трудности. 근데 나의 정신은 괜찮아. Но мой разум, он в порядке, и моя сила духа в порядке. 예수님이 나와 함께 해. Потому что Иисус 이렇게 со мной. 생각합니다. Думаю, 하나님이 또 나에게 새로운 힘을 주셨어. 괜찮아. Потому что Святой Дух дает мне силы новые. 저 사람이 나에게 막 심하게 욕해요. 그럼 마음에 상처를 받아. 왜 나는 이렇게 Другой человек 어려운 надо 일을 мной 통해. издевается и прямо, ой, как мне плохо, мне прям плохо на душе, да? 근데 속 사람이 튼튼한 사람은 이 사람이 나를 욕하고 이 사람이 나를 괴롭혀도 괜찮아. Ну, 난 если- 그래도 사랑할 Если 거야. человек сильный духом, он будет, если даже кто-то над ним издевается, он все равно будет любить того человека, который над ним издевается. 무서운 거죠. 무서운 사람이에요. Это значит, ну, страшный, да, человек, слишком у него такая сила воли. 나를 괴롭혀봐. 나는 널 사랑할 거야. 이렇게 가는 거지. Скажите так, попробуй ненавидеть меня, я все равно буду тебя любить. 여러분들이 속 사람이 튼튼해지기를 바랍니다. Я желаю вам, чтобы ваш внутренний человек, вы были сильным духом. ваш 근데 внутренний 어떻게 человек 그게 сильным духом. 가능하냐면 성령님을 통해서 가능합니다. Как можно стать внутренне сильным человеком? Только через силу Духа Святого. 하나님의 능력으로 그게 가능하다고 말합니다. Могущество Бога вы можете 여러분들이 стать 하나님의 그 могущественным. 능력을 경험해 봐야 됩니다. Попробуйте, да, это попробуйте. У вас должен быть опыт Божьей силы. 그 능력이 어떤 능력이라고 했습니까? Какая это сила Божья? 예수님을 죽은 자 가운데서 살렸던 그 능력입니다. Это Божья сила возродила Иисуса Христа. 그 능력으로 여러분들이 죄, 사탄의 종으로 살고 있는 죽어있던 여러분들 살려낸 С 능력입니다. помощью Божьей силы вы были грешниками, да, вы стали детьми Божьими. 그 능력이 여러분들 속에 가득 차면은 여러분들의 속 사람이 튼튼해집니다. Если эта Божья сила наполнит вас, вы станете сильным внутренним человеком. 어려운 일을 만났을 때 기뻐할 수 있습니다. Даже когда у вас возникают проблемы, вы можете радоваться. 도저히 용서할 수 없는 그 사람을 그냥 용서하게 됩니다. Если вы невозможно, да, такой человек, ужасный, да, человек, вы можете его запросто прощать. 한번 그 다음 절을 보십시오. 17절에 믿음을 통해서 그리스도께서 여러분들 마음속에 살기를 기도합니다. В 17 стихе посмотрите, да, верую вселиться Христу в сердца ваши. 예수님께서 성령님을 통해서 우리 마음 가운데 사십니다. То есть Бог через Святого Духа живет в наших душах. 근데 사도 바울은 기도해요. 예수님께서 여러분들 마음속에 더 많이 살게 해주세요. 이렇게 기도하는 거예요. И он молится так, чтобы больше Святого Духа было в каждых ваших душах. 예수님을 믿는 모든 사람들 마음속엔 성령님이 계시고 성령님을 통해서 예수님이 계십니다. В каждом верующем человеке есть Святой Дух, и через Святого Духа вы получаете Иисуса Христа. 근데 지금 사도 바울이 표현하는 이 예수님이 계시게 해주세요라는 표현은 예수님이 우리 마음속에 가득하게 계시게 해주세요. 이렇게 기도하는 것과 똑같습니다. Павел молится так, да, чтобы в вашем теле был Иисус Христос. Но он хочет, чтобы полностью заполнил Иисус Христос ваше тело. 사도 바울이 나중에 5장에서는 뭐라고 말하냐면 성령님으로 가득 채워져라 이렇게 명령을 합니다. Да, и в 5 главе он как будет говорить? Он будет говорить: силою Духа Святого полностью наполните ваши сердца. 성령님으로 가득 채워질 때 우리는 예수님으로 가득 채워지는 것입니다. Когда вы полностью наполняетесь Святым Духом, вы наполняетесь Иисусом Христом. 바로 그런 사람이 속 사람이 튼튼한 사람입니다. И такой человек считается сильным внутренним человеком. 17절 여러분들 러시아 성경 18절이 될 거예요. 우리 한국 성경은 17절 제일 끝이고 러시아 성경 18절 한번 보세요. 거기 뭐라고 말하냐면 그걸 통해서 우리의 사랑이 깊이 뿌리를 받기를 기도하고 있습니다. Чтобы 사랑이 깊이 뿌리 да, 받는 чтобы любовь укоренилась у вас и утвердилась у вас. 네. 그다음에 사랑 안에서 건물이 잘 세워지기를 기도하고 있습니다. Чтобы в вашей любви построилось такое прочное здание. 저는 이 기도가 아주 중요하다고 믿습니다. И вы должны, это очень важно. 지금 사도 바울이 말하는 건 여러분들 마음속에 예수님이 가득히 계셔서 여러분들의 속사람이 튼튼해지기를 원합니다. 이렇게 기도합니다. Павел молится так за вас, чтобы вы наполнились Святым Духом и наполнились полностью Богом. 근데 속사람이 튼튼해져야 하는 이유가 있습니다. 목적이 있습니다. Но для чего Бог должен укрепляться? Человек должен укрепляться внутренне. У него Кыге- должна быть причина, цель.
그게 뭐냐면 사랑이 깊이 뿌리 박는 것입니다. Для того, чтобы ваша любовь пустила корни в вас. 속사람이 튼튼해져야 사랑 안에서 큰 건물이 튼튼하게 세워질 수 있다는 얘기입니다. Если вы утвердитесь в Боге, то ваша любовь, она пустит корни в вас и будет прочное здание такое. 한번 사진을 보여드리겠습니다. 깊이 뿌리 박은 나무죠. Это дерево, которое пустило глубокие корни. 사도 바울은 지금 사랑 안에서 깊이 뿌리 박게 해주세요 이렇게 기도합니다. И Бог молится так, чтобы в ваших сердцах любовь пустила большие 그리고 корни. 사랑 안에서 기초가 튼튼하게 세워지게 해달라고 기도하는 것입니다. И молится так, чтобы та основа здания, фундамента, которая у вас есть, она была сильная. 에베소서 2장에서는 사도 바울이 우리가 예수님을 중심으로 모퉁이 돌로 해서 우리 성전이 만들어진다고 표현을 했었죠. До этого говорилось, что Иисус Христос есть краеугольный камень, вот такой камень, да, который вашего здания, который у вас. 근데 지금 사도 바울이 말하는 건 우리가 사랑 안에서 그렇게 되게 해주십시오 이렇게 기도하는 거예요. И Павел молится, чтобы это было все в вашей любви. 그 사랑은 무슨 사랑일까요? Это что за любовь? О какой любви говорится? 자, 두 가지 중에 하나예요. 잘 생각해 보세요. 사도 바울이 기도하는 건 하나님, 예수님의 사랑 안에서 뿌리가 받게 해주세요. 튼튼하게 해주세요. 이렇게 기도할 수도 있고, 두 번째는 우리가 서로 사랑하는 것 안에서 뿌리가 받게 해주시고 튼튼하게 해주세요. 이렇게 기도했을 수도 있어요. 1번과 2번 뭔 거 같으세요? Первое, может быть такое, чтобы в наших сердцах были корни любви к Иисусу Христу. Второе, чтобы в наших сердцах мы пустили корни любви друг к другу. Как вы думаете, о каких корнях, о какой любви говорится сейчас? 알았어요. 혹시 1번과 2번 중에 하나님의 사랑 안에서 뿌리가 받게 해주세요. 아니면 우리가 서로 사랑하는 거에서 뿌리 받게 해주세요. Какое первое, 뭔 거 같으세요? чтобы мы пустили корни в любви к Богу, или второе, чтобы друг к другу? 어? 서로? 서로? 네. 서로 사랑하는 거예요. Мы говорим, чтобы друг к другу. 1번 하나님의 Чтобы 사랑. любви к 에스더도 Богу. 1번. 1번, 2번 다. 제가 생각하는 건 2번인 것 같아요. А Мусанин думает о том, что это второе, что мы 물론 любим друг 1번일 수도 друга. 있습니다. 그래도 문제가 되진 않아요. 근데 사도 바울이 지금 기도하는 건 우리가 서로 사랑함으로써 뿌리가 깊이 박히고 사랑하는 것으로서 한 건물이 세워지게 해달라고 기도하는 겁니다. И Павел молится за нас так, чтобы мы пустили корни, и чтобы наша любовь была с корнями, и эту любовь проявлялась друг к другу, и мы на основе этого построили огромный фундамент и большое здание. 왜냐면 지금 사도 바울이 생각하고 있는 건 우리는 예전에 사탄의 종에서 서로 미워했는데 예수님이 이걸 해결해서 이제 하나님의 성전이 되었을 때는 서로 사랑하는 사람이 됐다는 걸 강조하는 겁니다. То есть подчеркивается о том, что до этого мы были рабами сатаны, а теперь мы стали детьми Иисуса Христа, и теперь мы находимся в Боге, и мы в церкви, мы должны возлюбить друг друга, и наша основа, фундамент должен быть прочным. 자, 한번 18절, 19절을 읽어보십시오. 18-19. 여러분들이 한번 읽어보세요. 18절, 19절을 한번 여러분들의 성경으로 읽어보세요. Чтобы вы, укорененные, утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина и высота, и разуметь превосходящее разумение любовь Христова, дабы вам исполниться всей полнотой Божьей. 지금 사도 바울이 기도하는 건 하나님의 크신 사랑을 알게 해주세요. 이렇게 기도합니다. Как молится, да, Павел, чтобы вы могли понять, насколько Божья любовь широка, долгота и глубина и высота Божьей любви, чтобы все ее познали. 지금 쉬운 성경에서는 잘 표현이 안 됐는데요. 한국 개역 개정 성경에 보면 지식을 초월하는 그리스도의 사랑을 알게 해주세요. 이렇게 기도합니다. И чтобы вы поняли, уразумели превосходящую разумение любовь Христову. Любовь, которая превосходит все. 하나님의 사랑이 너무나 커서 그 사랑은 우리의 지식을 뛰어넘는다고 표현하고 있습니다. То есть, смотрите, Божья любовь настолько велика, что наше разумение даже не может понять, насколько она 하나님의 велика. 그 사랑이 얼마나 큰지 그 높이를 알게 해주시고 그 넓이를 알게 해주시고 그 깊이를 알게 해주시고 그 길이를 알게 해달라고 이렇게 표현하고 있는 То есть, 거예요. как бы Павел, он хочет, чтобы мы с вами познали, насколько же широка, безгранична и глубина и высота Божьей любви. 하나님의 Чтобы 사랑이 мы 얼마나 크길래 그렇죠? И чтобы мы это познали. 사도 바울은 표현하길 지식을 뛰어넘는다. То есть это вообще превосходит все разумения, все знания. 도저히 우리가 이해할 수 없다라고 Даже не 표현합니다. можем понять это, не можем представить себе. 여러분들 하나님의 그런 사랑을 알고 있습니까? Вы знаете познали эту Божью любовь или нет? 예수님이 나를 사랑했다는 거, 나를 위해서 십자가에 죽었다는 게
그게 그렇게 큰 사랑으로 느껴집니까? Вы понимаете ту любовь, да, которую дал Иисус вам, ради которой Иисус умер на кресте? Вы все это ощущаете? 느껴지는 것까진 좋은데 Если вы ощущаете это, 우리는 이렇게 생각해. 아, 그 사랑 나도 알아요. ну, некоторые говорят, ну да, ту любовь, я понимаю ту любовь. 나도 경험해 봤어요. Я было это на практике. 그냥 на 너무 опыте. 감사한 것 같아요. И я благодарю за эту любовь. 근데 사도 바울은 그 사랑은 알 수 없다라고 표현합니다. Но Павел говорит, что вы не поняли эту любовь. 우리가 Вы 그 еще ее не 사랑을 다 познали. 알아갈 수가 Вы 없습니다. никогда не сможете ее познать. 우리의 생각을 뛰어넘습니다. То есть она выше пределов нашего понимания. 그것이 하나님의 지혜입니다. Это и есть Божья мудрость. 하나님의 지혜를 보고 사탄도 깜짝 놀랐습니다. Бог, сатана увидел Божью премудрость, и он вообще он сошел с ума. 하나님의 지혜를 보고 하나님의 천사들도 그것을 자세히 살펴보기를 간절히 원했습니다. 알고 싶어 했습니다. И Божьи даже ангелы, они хотели понять, они не могут понять Божью премудрость. 그리고 하나님께서는 그 사랑이 얼마나 큰지 우리들에게도 알려주고 싶어 하십니다. И Бог, Он хочет, чтобы мы тоже поняли эту Божью премудрость. 19절 제일 끝에 보면요. В 19 стихе 여러분들이 그 사랑을 알아서 하나님의 충만한 것, 하나님의 가득 찬 것으로 가득 차기를 원한다고 표현합니다. И в 19 стихе написано, чтобы вам исполниться всею полнотою Божью. 근데 헬라어 성경에 보면 뭐라고 표현하냐면 하나님으로 충만한 것이 하나님의 충만함까지 채워지게 해달라고 기도하고 있습니다. Написано, что чтобы вы наполнились Божьей полнотой, так как наполнен ею Бог. 우리도 하나님처럼 충만해지기, 가득 차기를 원합니다. 기도하는 거예요. То есть мы должны молиться так: Господь, мы хотим наполниться Твоей любовью, насколько наполнится Ты. 근데 얼마나 가득 차기를 원하냐면 하나님이 충만한 만큼 우리도 충만해지게 해달라고 То 기도합니다. есть до скольки наполнится ее, так же, как наполнен Бог, чтобы мы также наполнены были. 예수님께서는 이렇게 말합니다. 예수님께서는 하나님이 완전한 것처럼 너희도 완전해져라. Как 이렇게 Иисус 표현합니다. говорит, как Бог совершенен, идеален и свят, так чтобы и вы молитесь, чтобы вы были как Бог чисты. 그리고 우리가 다음 시간 3장에서 살펴보겠지만 사도 바울은 너희들이 성장해 가는데 그리스도가 성장한 만큼 너희들도 성장해야 된다라고 말합니다. И когда говорит Павел, что вы должны быть святыми, насколько вы должны быть святыми? Такими же святыми, как Христос. 우리가 하나님의 사랑을 알아가야 됩니다. Мы должны понять Божью любовь. 근데 그냥 여기서 끝나는 정도가 아니라 하나님의 충만함까지 우리가 이르러야 됩니다. И на этом не конец. Вы не просто должны понять Божью любовь, вы ее должны понять так, вы должны наполниться ею так, насколько наполнился ею Бог. 여러분들도 그러기를 원하십니까? Желаю вам, чтобы вы были такими. 사도 바울은 지금 그걸 위해서 기도합니다. Павел теперь молится именно за это. 하나님, 우리 교회 성도들이 하나님의 사랑을 알아가는데 정말 많이 끝까지 최대로 많이 하나님의 사랑을 알게 해주세요. 이렇게 기도합니다. Павел молится так: Господь, сделай так, чтобы прихожане нашей церкви наполнились Божьей любовью. Но как они наполнились? Чтобы 그렇게 как Бог 기도하시기 наполнился. 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы так молились за себя. 하나님, 내가 하나님의 사랑과 하나님의 능력을 알고 싶은데 정말 그게 얼마나 큰 건지 나도 느낄 수 있게 해주세요. 이렇게 기도하십시오. Господь, дай мне ощутить, дай мне понять, дай мне это непонятное, дай мне понять, как, насколько велика Твоя любовь, насколько Ты велик. 우리 이렇게 생각할 때가 많이 있습니다. 하나님, 나도 죄와 싸우려고 노력해 봤습니다. Мы иногда думаем так: Господь, я борюсь с грехом, 하나님, я стараюсь. 나도 저 사람을 사랑하려고 노력해 봤습니다. Я тоже старался возлюбить того человека. 하나님, 나도 거짓말 안 하고 착하게 살려고 노력해 Я 봤습니다. очень старался не врать и старался делать добрые дела. 그러니까 안 되더라고요. 힘들더라고요. Но мне очень тяжело, у меня не получается. 더 이상 나에게 더 많이 사랑하라고 말하지 말아주세요. Не говори мне, Господь, чтобы я опять кого-то возлюбил, еще что-то делал. Мне тяжело. 근데 여러분들 기도를 바꾸셔야 됩니다. Но вы должны изменить свою молитву. 하나님, 나도 하나님의 사랑만큼 사랑하는 사람이 되고 싶습니다. Господь, я хочу быть таким же, возлюбить так всех людей, как возлюбил Ты. 하나님, 나에게 먼저 하나님의 사랑이 얼마나 큰지 좀 알게 해주세요. 기도하십시오. Господь, сначала Ты мне дай понять, насколько велика Твоя любовь, чтобы я захотела это. 그걸 위해서 하나님, 나에게 성령님이 가득 차게 해주세요. 기도하십시오. Для того, чтобы я понял, Господь, наполни меня полностью Духом Святым. 하나님, 내 안에 예수님이 살게 해주세요. 기도하십시오. Сделай так, чтобы во мне жил Иисус Христос. 하나님의 능력으로 채워주세요. 이렇게 기도하십시오. Наполни меня своей силой, своим могуществом. 그 목적은 서로 사랑하는 것입니다. И цель для чего? Для того, чтобы мы возлюбили друг друга. 하나님의 능력이 가득 차면 여러분들은 서로 사랑할 수 있습니다. Если мы наполнимся Божьей силой, мы сможем любить друг друга. 교회는 서로 사랑하는 사람들이 만나는 곳입니다.
в церкви встречаются те люди, которые должны возлюбить друг друга. 여러분들 마음속에 다른 사람을 사랑하고자 하는 마음이 없다면 하나님의 백성이 아닙니다. Если вы не можете возлюбить друг друга, вы не дети Божьи. 세상 사람들이 교회를 보면서 이건 도대체 무슨 조직이지? 깜짝 놀래야 됩니다. Неверующие люди, посмотрев на вас, должны сказать: о, кто же они такие, эти святые? 서로 사랑하고 거짓말하지 않고 하면 손해를 볼 텐데 왜 저 사람들은 서로 사랑하고 있고 서로 거짓말 안 하려고 노력하고 있지? Почему? Мы же должны как бы друг с другом ругаться, еще что-то. Да почему они друг друга любят и делают только друг другу добрые дела? 예수님을 믿지 않는 사람들이 교회를 보면서 깜짝 놀라야 됩니다. Когда неверующие люди посмотрят на нашу церковь, они должны удивиться. 아, 저렇게 사는 게 진짜 하나님의 백성으로 사는 거구나 알아야 됩니다. Дети Божьи это те, которые вот так живут свято. 근데 우리가 그런 모습을 보여주지 못할 때가 너무나 많습니다. Но у нас, конечно, часто бывают такие случаи, когда мы не можем показать вот такой образ жизни. 예수님은 이렇게 말합니다. 너희가 착한 일을 많이 해서 이웃의 많은 사람들이 그 착한 일을 보고 하나님께 영광을 돌리게 해라 이렇게 명령합니다. Приказывает так, да, Господь, чтобы вы, те, которые ходят в церковь, вы должны делать добрые дела, и люди, которые неверующие, посмотрев на вас, должны захотеть уверовать в Бога. 근데 우리가 사는 것은 세상 사람들과 별 다르지 않게 살고 있습니다. Но мы живем больно сильно не отличаясь от мирских людей, правильно? 세상을 따라서 살고 있습니다. Мы живем почти так же, как и мирские люди. 하나님의 말씀에 불순종하면서 살고 있습니다. Мы не послушаемся по Слову Божьему. 그거는 우리가 사탄의 종이라는 뜻입니다. И в этот момент мы являемся рабами сатаны. 하나님의 자녀들은 서로 사랑합니다. Дети Божьи друг друга любят. 하나님께서 이들에게 계속해서 능력과 힘과 사랑의 마음을 주십니다. И Бог дает таким людям, которые делают добро, Он дает силы и могущество. 여러분들이 정말 하나님의 자녀라면 기도하십시오. 하나님 나에게 하나님의 능력과 하나님의 사랑을 가득 채워주세요. Если вы верующие, если вы молитесь, молитесь так: Господь, дай мне Твои силы, Господь, дай мне Твою любовь. 제가 이번 주 설교를 계속 묵상하면서 많은 것을 느끼고 감사했습니다. Когда я готовился к этой проповеди, я много прочувствовал, и за что я благодарен Богу. 지금 이렇게 설교하면서는 제 속에 있는 것 표현하지 못해서 너무 답답한 것 같아요. Мне сейчас очень тяжело, потому что я не смог выразить все, что я почувствовал в течение этой недели. 하여튼 저는 여러분들 위해서 계속 기도하겠습니다. Но я буду молиться постоянно за вас. 저도 조금 봤는데 여러분들도 볼 수 있게 해달라고 기도하겠습니다. То, что я увидел, чтобы вы хотя бы чуть-чуть испытали то, что я прочувствовал. 오늘 아침에 한 8시 넘어서 좀 늦게 일어났습니다. Я сегодня проснулся позже 8 где-то. 일어나자마자 엎드려서 기도를 하는데 Я 하나님께서 молился. 깨닫게 해준 게 있었어요. И есть то, что я внезапно осознал, то, что Бог мне открыл. 뭐냐면 설교에 대해서 아주 좋은 아이디어가 생각났어요. И, насчет проповеди, да, возникла такая очень, что-то такое очень важное. 그래서 제가 우리 가족들에게 깨달았다 막 이렇게 자랑했습니다. И пастор прям закричал, говорит: я понял, что нужно говорить сегодня на проповеди. 그랬더니 은총이가 빨리 가르쳐달라고 А 뭐냐. Ильчона говорит: быстро скажи, папа, мне, о чем ты понял. 그래서 설교 시간까지 기다리라고 И 그랬어요. я сказал: подожди, я это скажу на 좀 проповеди. 깨달은 거를 지금 제가 여러분들에게 알려드릴게요. И то, что я понял, я вам сейчас это скажу. 여러분들 한번 저와 같이 요한복음 14장을 찾아봅시다. Откройте Иоанна, 14 глава. 요한복음 14장 15절 먼저 읽어볼게요. 14 глава, 네, 15 стих. 제가 먼저 От 읽어보겠습니다. Иоанна, 14 глава, 15 стих. 제가 먼저 읽어볼게요. 15절. 너희가 나를 사랑하면 내 계명을 지킬 것이다. 한번 읽어주세요. 러시아. Если любите меня, соблюдите мои заповеди. 그 다음에 그 아래 21절을 읽어보겠습니다. 내 계명을 가지고 그것을 지키는 사람이 나를 사랑하는 사람이다. 나를 사랑하는 사람은 내 아버지께 사랑을 받고 나도 그를 사랑하여 그에게 나를 나타낼 것이다. 21 стих дальше смотрите. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня. А кто любит меня, тот возлюблен будет отцом моим. 자, 보세요. И я 예수님- возлюблю его, и явлюсь ему 우리가 сам. 예수님을 사랑하면 예수님의 명령을 지킨대요. То есть, если мы с вами любим Иисуса Христа, мы должны соблюдать все его заповеди. 인종이 좀 도와주세요. 그리고 21절에 보니까 예수님의 명령을 지키는 사람은 예수님을 사랑하는 사람이래요. 반대로. Если, да, и в 21 стихе наоборот, кто соблюдает заповеди, тот любит меня. Наоборот. 그리고 Да? 더 중요한 건 예수님을 사랑해서 명령을 지키는 사람은 아버지께도 사랑을 받는데요.
А дальше, а кто любит меня, Иисуса Христа, да, тот возлюблен будет Отцом. 그리고 Богом. 예수님이 그 사람에게 나타난대요. И написано, и я явлюсь ему сам. 이 말은 눈에 보이게 나타난다는 뜻이 아니라 그 사람 마음속에 사신다는 뜻입니다. То есть он явится не так, чтобы вам было видно, да, он явится перед вами, он явится и вселится в вас. 그리고 중요한 23절을 보십시오. 23 стих смотрите. 나를 사랑하는 사람은 나의 명령을 지킬 것이다. Кто любит меня, тот соблюдает слово мое. 그리고 내 아버지께서 그를 사랑하셔서 우리가 그 사람에게 함께 있을 것이다. И Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему. 자 보세요. 예수님을 사랑해서 예수님의 명령, 계명을 지키는 사람은 하나님과 예수님이 그 사람 마음속에 살겠다고 말하십니다. То есть, если мы любим Иисуса Христа и соблюдаем Его заповеди, то и Бог Отец, и Иисус приходит к Нему. 중요한 건 이 명령이 뭐냐가 중요하겠죠. 무슨 명령을 얘기하고 있습니까? То есть, о чем говорится, о каких заповедях? 요한복음 13장에 보면 내가 새로운 계명을 주는데 서로 사랑하는 것이다. И какая заповедь написана? Возлюбите друг друга. 자, 제가 깨달은 걸 설명하겠습니다. 제가 Теперь я 깨달은 вам 건 расскажу 뭐냐면 то, что я сегодня понял. 우리가 서로 예수님의 명령을 따라서 우리가 서로 사랑하면 우리 마음속에 하나님이 오신다는 뜻입니다. То есть, если мы исполним эту заповедь Божью Иисуса Христа, если мы возлюбим друг друга, то Иисус придет к вам. 지금 이것과 사도 바울의 기도가 똑같은 뜻을 가지고 있습니다. То есть, молитва Павла, да, и вот это то, что сказал Иисус, это одно и то же. 사도 바울은 말하기를 우리가 사랑에 깊이 뿌리박고 사랑의 기초 위에 서게 해달라고 기도합니다. То есть Павел говорит, пустите корни, да, и постройте фундамент любви. 그리고 사도 바울은 말하기를 그 사랑에 깊이 뿌리박았을 때 하나님의 사랑이 얼마나 큰지 알게 해달라고 기도합니다. Павел говорит, если вы пустите эти корни, вы поймете, насколько велика Божья любовь. 그리고 하나님의 충만한 것으로 충만해지게 해달라고 기도합니다. И молится, чтобы вы, если пустите корни, вы наполняетесь Божьей любовью. 이것이 비밀입니다. Это и есть тайна Божья. 여러분들이 서로 사랑을 실천할 때 하나님의 사랑을 알게 됩니다. Если вы проявляете любовь друг к другу, тогда вы познаете Божью любовь. 하나님의 사랑을 알게 해주세요라고 기도합니다. Вы молитесь, Господь, дай мне познать Твою 하나님의 любовь. 사랑이 얼마나 큰지 좀 알게 해주세요. Господь, дай мне понять, насколько велика Твоя любовь. 그리고 우리는 가만히 있고 그 하나님의 사랑이 얼마나 큰지가 내 머릿속에 쏙 들어올 거라고 생각합니다. И вы думаете, если вы молитесь, да, и раз к вам Божья любовь и зашла, да? 근데 그게 아니에요. Но это не так. 하나님의 사랑은 지식을, 머리를 뛰어넘습니다. Божья любовь, она превышает ваше знание. 하나님의 사랑은 머리로 알아내는 사랑이 아닙니다. Божья любовь непонятна, не можете головой познать. 하나님의 사랑은 내 행동을 통해서 알아가게 됩니다. Божью любовь вы поймете через ваше поведение. 다시 말하면 여러분들이 미워하는 그 사람을 사랑할 때 하나님의 사랑이 얼마나 큰지를 알게 됩니다. То есть, если вы сможете возлюбить того человека, которого вы ненавидите, вы поймете, насколько велика Божья 내가 любовь. 예수님처럼 핍박을 당하고 어려움을 당하고 그런데도 불구하고 나도 예수님처럼 사랑하게 해주세요라고 말할 때 하나님의 사랑이 얼마나 큰지를 알게 됩니다. Если вы так же, как Иисус, принимаете все испытания на себя, и при этом в тяжелую минуту вы верите, вы любите Бога, вы любите друг друга, то вы понимаете, что такое Бог. 내가 이렇게 죄가 많은 사람이었는데 이렇게 나쁜 사람인데 하나님이 나를 끝까지 사랑해 준 거구나 이걸 알게 됩니다. И тогда вы поймете, что насколько вы грешны, и при этом Бог вас любит и до конца вас зовет к себе. 저 사람은 어떻게 내가 그렇게 사랑해주고 잘해주려고 하는데도 끝까지 나를 미워할까 진짜 너무한다 이렇게 생각이 들죠. Иногда вы думаете, сколько я могу достараться по отношению к тому человеку, но он постоянно меня ненавидит. 근데 순간 그 사람이 바로 내 모습이라는 걸 알게 됩니다. Но в некоторый момент вы становитесь на место того человека. 내가 하나님을 그렇게 안 믿고 하나님을 싫어했는데 하나님은 나를 끝까지 사랑하는 걸 보게 됩니다. Понимаете, что я сейчас нахожусь по отношению к Богу точно так же. Я не слушаюсь Его, я Его не люблю, а Он меня любит. 사도 바울의 표현대로 우리는 세상을 따라 살고 우리는 하나님께 순종하지 않고 불순종하면서 살았는데 하나님은 큰 사랑으로 우리를 사랑해 주셨어요. Павел говорит, что мы находимся с вами, да, мы живем с вами в миру и живем точно так же, как мирские люди, грешим, да, не стараемся да, жить святой жизнью, но при этом Господь, Он всегда с нами. 여러분들 포기하지 않고 다른 사람 끝까지 사랑할 때 하나님의 사랑을 알게 될 것입니다. Не отказывайтесь, постоянно любите друг друга, проявляйте свою любовь к другому человеку, и тогда вы познаете, насколько велика Божья любовь. 그때 예수님의 사랑이 가득 차게 될 것입니다. И в тот момент вы наполнитесь Божьей любовью.
하나님의 충만한 풍성한 것이 여러분들 가운데 가득 채워질 것입니다. Эта полнота наполнит вас. 그것을 여러분들이 체험할 수 있기 바랍니다. Наполним Бога. 같이 기도합시다. Давайте помолимся. 사도 바울이 기도했던 것처럼 우리가 똑같이 기도했으면 좋겠어요. 하나님, 나도 하나님의 큰 사랑 알게 해주세요. Хорошо бы, если бы вы молились точно так же, как Павел, чтобы Бог открыл вам всю полноту Божьей любви. 예수님이 내 마음속에 가득 채워져서 나도 사랑 안에서 깊이 뿌리 박을 수 있게 튼튼한 사람이 되게 해주세요. Иисус, наполни меня и дай мне пустить корни любви, и дай мне построить этот фундамент на моего здания, чтобы он был крепок. 네, 우리 같이 기도하도록 하겠습니다. Давайте помолимся каждый за себя.